Ulun ingat benar bila ulun tuh duit pina tiis di kantong. Tiis, ngerti lah kok tiis. Tiis tuh ibarat baju di pulas tuh ada lagi titiknya. Nang titikan banyu tuh ada lagi karing. Karing lalu. Nih, kukira aja rumah yang angker itu lebih ngeri karena ada hantunya. Ternyata yang lebih ngeri itu apa? Hah? Bukan rumah yang kosong, yang angker, tapi dompet yang kosong. Itu lebih angker itu. Dompet kosong, angker, bener itu. Angker lebih angker daripada rumah yang kosong. Adanya nyamanan, biar hidup kada berduit, ha? Rasa maka tahu. Tiis, duit, tak tinggal nang 1.000 lagi. 1.000 tuh bahari kawan nukar wadai cakudok, kawan nukar wadai cakudok bahari 500 atau 1.000-an mas itu. Mun duit tak tinggal 1.000 nang 500 tuh wadai sebiji lawan marimas. Marimas tau kalau marimas. Nah, marimas tuh kalau bahari 500. Musawat tak tinggal 1.000 tuh, ya Allah. Apa itu? Alhamdulillah bila sawat nang kayak itu tuh ada aja. Ano Jusiden, nang saasrama lawan Yanur 4 sembahyang hajat. Wah, itu sudah cemerlang muha bila dengar sembahyang hajat tuh ya. Oh, kemana sembahyang hajatnya? Di rumah dinas Pak Bupati dulu. Ya, zamannya Pak Haji Herul Saleh. Jadi Pak Haji Herul Saleh waktu di Bupati, kami rancang sembahyang hajat di situ. Makanya pas Sidin ada Sidin mau upload di IG Sidin misalnya. Guru Yanur kalau aja salah satu santri yang dulu paling sering di rumah kita kata beliau. Itu kita rancak sembahyang hajat di situ. Maka bila sudah sembahyang hajat pada Pak Bupati, parut kanyang, bulik ba amplop. Bahari, wah kurihingan tuh bang, bila sudah 50.000 ya seekong bahari. Wah kurihing, buah sudahnya sasak dalam jubah. Bahari. Suci Ramadan kembali rutinitas kita laksanakan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua dengan keberkahan Ramadan kita dijadikan sebagai orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif hafizahullah taala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Adab Nabawi ke-23. Adab pencari ilmu. 1. Niat yang baik. Adab orang mencari ilmu yang pertama jadikan niatnya baik. Niatnya bujur-bujur nuntut ilmu. Rasulullah sudah menegaskan dalam hadis beliau, innamal a'malu binniyat. Hanya saja amal-amal itu didasari dengan bujurnya niat. Amalnya pinanya bujur, gamanya luput juga tuh di hadapan Tuhan. Maka niat itu pentingnya kita meluruskan niat. Makanya kan ditegaskan Rasulullah, wa innama likulli imri'in manawa, hanya bagi tiap-tiap seseorang itu sesuai apa yang ia niatakan. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Bila inya tuh niat hijrahnya menuju kepada Allah lewat Rasulullah, maka Allah dan Rasulullah nah ia dapatkan. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Bila niatnya karena tujuan dunia, dunialah nanti dapatnya. Awimra'atin yankihuha, atau niatnya karena bibinian, maka binian itulah nanti kawininya. Fahijratuhu ila ma hajara ilaih, maka orang itu arahnya sesuai dengan apa yang ia niatkan di awalnya. Apa yang diniatkan dari awal itu yang akan didapatnya. Orang yang nuntut ilmu, kalau niatnya tak salah, kata Imam Ghazali, maka itu orang dikatakan termasuk menjual agama demi dunia. Niat nuntut ilmunya salah. Contoh, maaf jurang ikam nuntut ilmu supaya nyaman ya berdebat lawan orang bungol. Artinya orang bungol nih bila aku bepandir pasti tunduk terus karena aku berilmu bang. Jadi buhannya kadang ini mendebat aku, itu niat yang salah. Atau niatnya tujuan nuntut ilmu untuk meraup keuntungan dunia. Dasar mulainya mencari ilmu tanah diniatakannya kayak itu.
Aku nih pokoknya jadi orang harus berilmu, harus nuntut ilmu. Tujuannya orang apa? Kayak najar bila aku alim, nyaman, bos-bos beparak wan aku. Duit nyaman masuknya wan aku. Saraba nyaman, sakahandakku aja. Mun aku alim, diniatakannya rahatan nuntut ilmu. Nah itu niatnya salah. Tungarannya menjual agama demi dunia, dari Imam Ghazali. Harusnya itu kan usah diniatakan. Niat nuntut ilmu tuh cukup karena Allah, karena Rasulullah, karena menghilangkan bodoh dalam diri sendiri, menjalankan suruhan agama, cukup. Masalah buahnya itu Allah kena nama atur. Ini bila orang alim tolong udah maklum deh kita, ibarat bahasa tuh dunia tuh disarahkan sama orang alim, biasa kita melihat. Tapi orang alim tuh kadada berniat dunia tuh jadi tujuannya, dada. Nang sahih itu kayak itu. Kalau dunia memarakinya, itu memang nilai plus. Gasan si alim tadi. Nilai plus. Orang-orang memaraki sidin, orang-orang mau unjuki sidin. Lah sidin kada minta. Itu nilai plus gasan sidin kayak itu. Tapi diniatakan kada kayak itu. Biasalah biar melihat orang alim diunjuki orang duit. Melihat orang alim diunjuki orang rumah. Melihat orang alim diunjuki mobil hanyar. Hanyar diambil akan di showroom nang kuyak lapak. Kuyak bungkus. Ini unjuk orang-orang alim. B aja kita melihat. Biasa kayak itu nah, kita melihat. Ya lah, orang alim ditawari binian. Biasa itu. Lain walet lah, lain. Ini memang orang menyerahkan anak untuk guru anak ulun nah. Ulun guru hakun minta kawinnya akan wan pian, artinya daripadanya kawin wan kada jelas. Ayo, siapa yang kau menampik nak kayak hah? Ala kulli hal ini rezekinya orang alim, ayuhal muslimun. Kayak itulah. Tapi orang alim tuh kada itu tujuannya. Cuma sidin memang nuntut ilmu niat bujur-bujur, dunia menyerahkan sidin tuh nilai plus ngarannya. Jadi kada perlu diniatakan mangga kayak itu. Asal sudah alim aja, jar ulama asal sudah alim bujur-bujur, maka itu tuh kada perlu diniatakan nyembah parak sorangan. Selalu kemana-mana membawa mahkota, walaupun mahkota itu tidak kelihatan di kepala kita. Ngarannya orang alim tuh ibaratnya kayak raja kayak itu nah. Ibarat inya berjalan orang alim, sama halnya ibarat dibahasakan dalam pepatah itu, kambing mengiringi patuanan. Modelnya kayak itu nah. Ayo jalan itu para pengikutnya si alim itu tadi. Jadi kada perlu disalah-salahkan niat itu. Atur niat nang diridhoi oleh Allah. Atau niat nang salah nuntut ilmu tuh karena hendak menyaingi orang alim nah ada. Aku ini pokoknya harus mengaji alim-alim nih. Tujuannya apa? Supaya nang alim-alim di kampung tuh pajahan berarti dapatnya aku. Niatnya kayak itu, nak majahi orang. Nah, kada bujur itu niat. Nah, jadi kita tuh bilanya kita tuh ditakdirkan Tuhan, alim, paham ilmu agama, niat itu nah dipasang bujur-bujur. Jangan niat hendak bersaing, lapah, bersaing itu lapah. Kalau niat memang berdakwah, niatlah dakwah yang ikhlas. Jangan niat bersaing. Kalau toh ada yang menggini kita dalam berdakwah, kenapa harus kita sarik? Oh, aku bahari mengajar fikih, tauhid, tasawuf, aku ketiga-tiganya. Wah ini alhamdulillah ada nang keluaran pesantren alim-alim. Kawa inya maringani beban aku spesial mengajar tauhid, inya mengajar fikih. Nang lain mengajar tasawuf. Alhamdulillah. Kalau niatnya memang untuk dakwah. Tapi kalau memang niatnya untuk saingan, lahan usaha, nah ini bisa bakal lahir. Akhirnya bararangutan sama pada tuan guru kada barawaan. Gara-garanya tak ambil lahan murang. Nah itu tengalih benar telah. Tuh gara-garanya apa ya? Niat nang kada baik. Maka beliau menegaskan pertama, ada pencari ilmu itu niatnya bujur-bujur. Niat yang baik dipasang. Tak majelis niatnya hendak apa? Kada berataan orang loh lurus niatnya ke majelis itu. Ada nang selalu menyalalo ke majelis itu. Napa yo selalu menyalalo? Nang kayak ajar Nabi tadi, awi muraatin yankihuha, niatnya karena binian misalnya. Napa ajarinya tuh jadi ke majelis, pacarannya ada di majelis. Coba bila pacarannya kada turun, ya kada turun juga. Itu kan niatnya kada bujur ngarannya. Bila biniannya ada, turunnya. Bila biniannya kada ada, parai. Berarti niatnya kada nuntut ilmu, tapi niatnya hendak balelek lawan si ayang beb tadi itu.
niatnya tak salah. Maka kita bisa-bisa mengatur niat kita, atur niat yang baik. Salah di niat, maka gawian kita pun bisa berakibat fatal juga. Itu pentingnya mengatur niat. Jadi kalau kita melihat orang-orang nambahari itu lah, karena belajar maka sukses utamanya niat dulu. Ubuhan sidin tuh karena mandak niat. Macam apa ada tuh kalampayan sukses, nah kayak ada tuh Kashful Anwar sukses, nah kayak wali-wali nang lain nuntut ilmu sukses. Kenapa? Niatnya memang bujur gitu. Niatnya bujur dalam nuntut ilmu. Dua, mengatur waktunya. Adab orang cari ilmu ini wajib disiplin dengan waktu. Sebenarnya di Ramadan tuh kita dilajari disiplin. Kada babuka kecuali maghrib. Maka tuh mahadang benar tuh lawan maghrib tak. Mau ngot mahadangin berhadapan wan wadai sari muha nih. Nah, duduk maitehi wadai sari muha. Mahadangi ya azim. Ya azim tuh mana dihadangi. Pokoknya di Ramadan tuh tidak ada sesuatu yang paling ku nanti selain dia. Siapa dia tuh? Azan maghrib. Lain dia nang si dia sih. Siapa kita azan maghrib nang paling ditunggu. Duduk mahadang. Berbunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngam. Langsung tuh disiplin benar. Kada bisa terlambat. Disiplin benar. Itu nanti hadang. Kayaknya pulang bila sudah jamnya sahur, disiplin kita bangun. Makanlah, minum, merokok, nyawatakan. Disiplin banget. Sebenarnya madrasah Ramadan itu mendidik kita sudah jadi orang disiplin. Dan itu penting dalam menuntut ilmu. Mengatur waktu, sekira-kira nuntut ilmu jangan terbengkalai. Kalau nuntut ilmu nang hukumnya fardu ain, lalu pian tinggalkan demi yang sunat, itu tak salah. Contoh misalnya, ini orang belajaran ilmu fikih, belajaran ilmu tauhid, belajaran ilmu tasawuf, ini kan fardu ain ngarannya. Lalu kemudian kita lebih memilih meninggalkan yang fardu ain, mengikuti yang sunnah-sunnah. Contohnya sunnah tulakan ziarahan. Bagus gak ada ziarah? Bagus. Tapi meninggalkan nang fardu ain, luput tak salaham jadinya. Jadi ini mabata atur waktu sedemikian rupa. Hendak ziarahan, cari waktu yang tidak berbenturan dengan majelis ilmu. Itu harusnya kita harus disiplin mengatur waktu. Apalagi orang sekolah pondok tuh lah, merasa benar disiplin waktu. Jam sekian harus mutolaah, jam sekian harus guring, jam sekian harus bangun. Bila kada bangun itu langsung dihambat pakai paikat. Dibanguni ada nang disimbur, ada nang dihambat, macam-macam ada nang apa ngarannya dijantik di telinga, macam-macam potongan. Jam 2:30 wajib bangun. Tujuannya kemana? Ke kamar mandi untuk tahajud dan lain-lain. Itu di pondok dibiasakan disiplin. Kalau bahari itu jar di Malang. Di Malang tuh ada ngaran pesantren Darut Tauhid di tempatnya Ustadz Abdullah Awad Abdun. Ustadz Abdullah itu sidin bawi-bawa bener tak? Di tengah-tengah anak muridnya, santrinya, Masya Allah. Bila sidin tuh jam 2:30 jar. Jam 3, 2:30 kurang lebih tak. Sidin berjalan membanguni santri. Membanguni santri itu bukan bangun. Ada kayak itu. Tasbih aja dihambatakan sidin kataweng. Prak. Itu aja, sekali-sekali aja. Prak. Bila santri itu dengar itu, semuaan bangun biar. Saking disiplinnya loh santri di situ. Zaman Ustadz Abdullah masih hidup di Malang. Allah yarham. Santrinya tuh takutan banget. Wibawanya beliau tuh kayak singa kayak itu nah, hadapan santri. Jadi mendengar bunyi tasbih sidin aja, dada nawaninya melandau. Krak. Udah selesai dah. Itu berataan bangun pian, insyaallah. Jadi jar Ustadz Hasan Baharun nih, Habib Hasan Baharun Dalwa. Saya kata beliau selalu akan menerima santri manapun yang mau masuk ke pondok saya. Tapi satu yang saya tidak mau menerima, ketika dia pindahan dari Darut Tauhid dipindah ke Dalwa. Saya tidak mau kata beliau. Kenapa? Ustadz Abdullah itu manusia paling sabar kata Ustadz Hasan Baharun. Manusia paling sabar kata beliau. Kalau Ustadz Abdullah tidak sanggup di pondoknya, saya lebih tidak sanggup kata beliau.
Itu Masya Allah lah. Kawan akrabnya Habib Hasan Baharun. Ustaz Abdullah Awad Abdul itu. Jadi kalau dulu di situ habaib iya yang halus-halus nih, ayib habib nih. Sekolahan di situ banyak di wadah Ustaz Abdullah. Dan beliau mengatakan apa namanya, bila ada seorang habib atau syarifah masuk ke sana wajib digratiskan. Dan beliau katakan habib dan syarifah tidak boleh tidak tamat sekolah ketika masuk di situ. Kenapa kata beliau? Apa namanya, habib dan syarifah lebih wajib alim ketimbang kita orang biasa, kata beliau. Itu ketika di tempatnya Ustaz Abdullah Awad Abdul. Wibawa benar ya, disiplin banget pesantrennya tuh. Dulu zaman Sidin hidup lah. Amun di Dalwa itu nang paling ditakutani santri lah istilahnya, itu klaksonnya Abu Yazen. Abu Yazen itu pakai Supra di Dalwa itu. Supra itu ampun Habib Hasan Baharun lah, ampun Habib tak. Jadi sampai wah ini Supra itu ada nang bunyi Supra itu kayak mana ya klaksonnya tak nang Bahari ya lah. Wah itu mun sudah berbunyi itu berarti jam sekian waktunya tahajud. Oh iya pian itu kata kegempangan. Disiplin orang nuntut ilmu itu wajib mengatur waktu mana kita menghafal, waktu mana kita mutalaah, waktu mana kita itu wajib hadir di halaqah pengajian guru kita dan lain-lain sebagainya. Mas santri ini yang paling koler rajin mutalaah itu maksudnya mau ulang-ulangi pelajaran, itu tuh biasanya koler. Apalagi hana majar nih lah, hana majar tuh harusnya mutalaah juga. Jangan kada mutalaah. Banyak guru-guru kita nang kada mau majar bila belum mutalaah kada mau majar sih. Nah, kemudian yang ketiga, perhatian dengan yang batin atau hati. Karena hati adalah tempat pandangan Allah. Allah memandang kepada hati hambanya, bukan jasadnya. Orang nuntut ilmu wajib bahati barasih. Bila hati rigat, ilmu ngalih babuat. Nah, kita tuh nuntut ilmu hati barasi-barasi. Jangan mahandak dengki lawan kawan. Jangan mahandak dendam di dalam hati. Jangan mahandak apa namanya, sangka jahat lawan paguruan. Itu tuh hati itu wajib dibarasihi. Utamanya sangka jahat lawan paguruan. Ketika kita sudah sangka jahat dengan guru kita, maka disitulah keberkahan diputus dari kita. Sa'alim, sapintar apapun kita jadi murid, ketika kita su'udzon dengan guru kita, keberkahan itu diputus oleh Allah. Sangka jahat tuh janganlah. Jangan sangka jahat lawan pengguruan. Tapi guru jar, artinya guru juga jar artinya nang menyuruhkan membuat maksiat, nah jangan dituruti. Karena Allah ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Kada boleh pang paasian lawan makhluk dalam urusan menentang Tuhan, kada boleh. Guru nyuruh maksiat jangan. Nah, cuman yang kita nih sulit menebak itu nang guru kita bisa datang hal. Nah itu nang sulit kan. Wajib kita bahati barasih. Nah, ya pian bila datang kalau ada orang wali, apalagi wali itu orangnya majezub, sebutin nih, jadi bawa hati barasih. Karena kita pasti melihat gawian sidin nang kada-kada. Pasti pian, pasti melihat nang kada-kada. Bahari jar Habib Abu Bakar bin Yahya, Surabaya. Abu Bakar bin Yahya ini pengguruan oleh Habib Abu Bakar Gresik. Nah, Habib Abu Bakar bin Yahya itu bahari termasuk Sayyidul Aulia fi zamani, penghulunya para wali pada zaman sidin. Pas terkumpulan nih, bubuhan nang kepala ahoynya nih beritaan nih. Habib Bakar Gresik ada, Habib Bakar bin Yahya ada, macam-macam habaib nang pembesarnya saat itu tuh. Termasuk diantaranya hadir berdua bading Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih lawan Habib Muhammad bin Ahmad Bafaqih. Kan berdua bading nih, buto putih nih. Berdua bading nang makom buto putih Surabaya. Jadi ya lah Habib Muhammad lah, nah, adingnya Habib Syekh itu Habib Muhammad bin Ahmad Bafaqih. Jadi sembahyangan. Habis seberataan nang habaib nang dikenal wali-wali ini berdirian dah, pas sudah komat berdirian. Sekalinya Habib Abu Bakar bin Yahya nang tutuhannya gini,
Tadi anak sembahyang, duduk ngopi, duduk berenai, orang berdirian. Jadi jar Habib Muhammad nih, manggamit Habib Syekh bapak ke. Bang ya. Itulah orang wali ya. Jar Habib Muhammad nih. Itulah orang wali ya. Ya Habib Syekh. Uskut ya akhi. Diam. Kamu jangan suudzon dengan Habib Bakar bin Yahya. Dia penghulu para wali pada zaman ini. Hati-hati kamu jangan kotor. Takut nanti kamu kualat dan lain-lain. Nggak bisa bang. Kita lihat fakta dong. Dia orang mau sholat kok dia mau ngopi begitu kata Habib Muhammad. Uskut ya dia. Sekalinya nama angkat takbir. Kenapa Habib Syekh ini tali hati ke atas? Hati ke atas. Allah kata beliau. Takjub melihat. Kenapa? Karena Habib Abu Bakar bin Yahya-nya ada di atas, terbang. Allahu Akbar, sembahyang di atas orangnya. Yang di bawah ngopi, yang di atas sembahyang. Terjadi. Sudah saya bilang kan, kata Habib Syekh, hati kamu jaga. Jangan sampai suudzon dengan orang wali, dengan orang alim. Nah itu nangaleh kita tak, saat si wali itu mungkin mau uji kah? Mungkin apa nang datang hal itu. Nah, makanya penting lebih dulu kita banyaki dalam hati ini bersangka baik. Sangka baik dulu, banyaki sangka baik. Mungkin suatu saat bisa aja timbul bukan sangka jahat, tapi kehati-hatian kita. Kehati-hatian aja Pak, bukan sangka jahat. Kita melihat orang lalakian lawan bibinian bukahan di padang sabat. Jangan dipadahkan bezina dulu. Lalaki lawan bibini bukahan berdua apa imbai kalau warnanya di padang sabat tadi jangan dipadahkan bezina. Haina dulu madahkan bezina. Ada buktinya, ada saksinya. Busia inya di dasar apa imbai mencari kodok. Binian tuh cari kodok, lakian cari kodok. Pas keluar tapi imbai mau enak itu. Nah makanya juga tadi sangka baik itu nah dibanyaki dulu di dalam. Hanya suatu saat mungkin bukan sangka jahat, tapi lebih kehati-hatian kita aja. Usia ini maling lah, hati-hati itu ngarannya. Ada sangka jahat ke depan, hati-hati aja. Jadi hati itu waktu nuntut ilmu wajib dibarasihi, barasih. 4. Memakai pakaian yang islami. Yang paling utama untuk wanita kata beliau berwarna hitam. Nah, di kebiasaan di Kota Terim, kalau kita ke sana, kita akan mendapati bibinian yang tidak memiliki warna baju yang lain. Warna pakaian wanita Terim dari kepala sampai batis hirang semuanya yang kita lihat. Dan di sana kita tidak akan menemukan pemandangan memandang wajah wanita tuh kadang. Karena wanita-wanita di Kota Terim semuaan wajib pakai niqab, pakai cadar, wajib. Kita nang datang ke situ, kita harus mengumpati tradisi orang sana. Budaya orang Terim, bibiniannya wajib pakai cadar. Kita nang datang ke sana, wajib bercadar bibiniannya. Jangan bawa lagu seorang. Pas 4 ulun semalam tuh ada bibinian pakai baju distar, bakambang-kambang. Keluar bercadar tapi muruk bakambang-kambang. Langsung kami disariki orang. Inta mutawif ya. Nih, ikam nikah pimpinannya artinya nih. Langsung madahi apa ini jar pakai baju ini jar. Kesir alwan nya. Banyak warna. Memnu' hadza memnu'. Ini dilarang. Makanya kami pada ingatakan aja kami bila keluaran biniannya baju hirang aja. Makanya bila tulak ke Tarim tuh baju hirang aja banyak kisangok. Lain kayak di Banjar nih, ayo handang nang bawarni-warni nah habang hijau pink kayak itu marah. Nah kawa di sana ada awak hirang tuh bang. Nah pakaian Islami dipakai utamanya warna hirang aja jadi untuk bibinian lah. Ini ada nama ngaras rajin tulak ke Tarim tuh mau aja asal nutup aurat jangan kayak itu. Hormati budaya orang sana. Hormati budaya orang sana. Kita nih lalakiannya itulah katarim nyaman mata kita. Ada bataha, terlihat nang kada baik itu ada bataha. Dede nang tatagok lior bunges nyeleh dede situ. Dede da kawan nihat. Betukop beritaan orang ada nang sampai ke mata betukop. Nah, itu. Mbak bibinian tuh moninya sudah tak kumpulan sama pada bibinian ya bapak culan cadarnya kena.
Misalnya ini di rumah Hubabah lah, di wadah Hubabah Nur, Babah Nur Al-Haddar, bininya Habib Omar nih. Tokena bepacolan cadar, bini Habib bepacol cadar, semuanya jamaah bepacol cadar. Jadi puas memandang bibinian tuh kayak apa bini Habib Omar, kayak apa bini guru-guru nang lain di sana. Cuma ya tetap jaga adab, jangan cekrek-cekrek. Kata kau apa hendak befoto-foto. Udah boleh. Ini timbul kena sudah dipadahi jurang ano memno kamera misalnya, dilarang mengamera. Sekalinya becuntan. Nah, jangan cuntan. Cekrek. Kalau mbak anda kayak mau upload ke medsos, nah maulah tumbur jadi itu ngarannya. Amun orang kadaribo di upload, kita nama upload dosa kita jadinya. Orang menutupi, seorang mau ungkai lah. Nih jangan kayak itu. Lain kayak wadah kita nih loh, wadah kita nih kata cuma ungkai. Apalagi mun sudah nang beigal dah kayaknya di TikTok juga. Di kayaknya bener tak? Banyak pang bibinian wadah kita. Lagunya berganti-ganti tak nang viral saat ini tak tempat juga penyanyi. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah aja. Tuh pahamannya macam-macam namanya cocok datang ke rumah tuh. Olehnya cocok datang ke rumah aja. Ada anu nampinan nang lucu, ada nang hanya belajar huruf hijaiyah tuh lucu tak. O e a o i e ya. O e a o e a. Iya udah apa-apa kah? Bila ada video mina lucu o e a. Allah. O e a o e a. Kawan kah atau belurut salawar o e a. Allah. Jadi berpakaian na islami dan perhatian dengan kebersihan yang zahir seperti badan dan pakaian. Orang nuntut ilmu tuh belajar pakaian bersih-bersih. Menyakawa rapi-rapi, menyakada kawa, ayo seadanya, cuman bersih itu na ianya. Karena orang nuntut ilmu tuh bersih penting, karena itu bagian daripada iman. Bah itu harum penting juga, karena baharum-harum itu menambahi akal. Jadi Imam Syafi'i apa? Man taba rihuhu zada aqluhu. Bila orang tuh katuju harum-harum, akalnya bertambah. Jangan nuntut ilmu nang gigi 3 hari kada bersikat. Minyak harum kada bisa, katiak bau sangap. Katiak nang kada bisa bakas saya apa-apa tah. Nah kada kisah kayak orang imbah bagawi barat tuh nah. Nah kayak apa bau awak kita tah. Beh. Baya nang absen maangkat tangan sakalasan siop. Baunya ketiak kayak itu. Orang nuntut ilmu tuh jaga kebersihan lah. Namun guru kami bahari sidin aku jisidin waktu sekolah di Darussalam jisidin. Jisidin lagi kisah bahari. Aku jisidin waktu sekolah di Darussalam. Ngaran awak susah jisidin. Nukar setrikaan kan awak. Setrika orang bahari itu nang baharang tuh beb. Nang baharang lah. Cuma nukar ngintu kata awak. Di apa ya? Sekira-kira kawa juga nih artinya menyetrika. Ya nang banyu panas dibuat di dalam cirat tak. Dalam cirat menindihi tapeh. Nah, sekira-kira mau tapeh nih ampeh bepir. Tapeh sidin tuh tapeh nang murahan bepir. Tahu lebih tapeh bepir. Nang bawahnya takarucot kayak itu nah. Bila ditarik bepir tapeh. Itu jisidin aku sekolah bahari. Susah jisidin abah bahuma jisidin mama meiringi abah aja begawi. Jadi aku jisidin jadi anak harus jadi orang sukses. Nah, itu sidin bahari waktu di Darussalam jisidin. Zaman arwah guru ibad bahari pengasuhnya sidin sekolah. Nah, terus sidin menjaga kebersihan, menjaga kerapian supaya bagus juga tuh tapeh kada bepir dilihat orang. Mun wahini kakanakan pondok masya Allah tapeh hara-harat bihais berataan. Hara-harat daga gempangan. Barang aja artinya BHS nang apa kah asa BHS. Infinity aja kah ada apa Infinity kah klasik kah apakah kayak itu menang ke atasnya lagi itu lalu nang belarang-larangnya nang excellent masterpiece ada nang bertanda tangan untuk mehong lagi nih tak ya Allah nya tapi ini tanyaman juga bang
Ini ada juga orang pian pakai tapih lain gatalan ada juga, tapi lebih ais ampih gatalan ada juga. Ulah boroke tapih merek lain di gatalan aku aja. Bila di HS ada gatalan ampih gatalan. Allah Allah. Jadi nuntut ilmu tuh pakaian, jaga kebersihan awak, dijaga juga kebersihannya. 5. Sholat berjamaah dan takbiratul ihram bersama imam. Nah ini harus digawe oleh orang yang nuntut ilmu. 6. Sholat sunnah. Orang nuntut ilmu tuh kan 7 semua yang sunat. Mun kami bahari pian tiap hari itu ada dalam kitab Syarus Salikin sembahyang sunat hari arba ya, ada ayatnya spesial. Sembahyang sunat hari Kamis ada kaifiatnya spesial. Sembahyang sunat hari Jumat ada kaifiatnya. Itu dalam kitab Syarus Salikin. Itu bahari disuruh guru mengamalkan. Jadi bila hari ano sembahyangnya sunnahnya nang ini, hari lain sembahyangnya nang ini, ada tata caranya. Itu orang santri harus rajin menyunat. Tampulo masih jadi santri. Karena bila sudah maajar berubah. Karena kawal lagi menggawi nang itu. Karena orang maajar itu lebih afdolnya maajar daripada memperbanyak sunat-sunat. Itu pulang babnya deh. Eta. Makanya ujar Gus Baha, nang paling kada kawa istiqomah itu orang nama ajar. Orang maajar itu kada kawa istiqomah dalam hal apa? Dalam hal beramalan. Orang nang sibuk maajar kada kawa lagi mengatik tasbih berpuluh-puluh ribu itu kada kawa. Afdol inya membacakan kitab lawan orang. Afdol inya mengajarkan ilmu lawan orang. Kada perlu inya banyak istighfar, inya sudah diistighfari oleh para malaikat. Ujar Gus Baha. Saya kata Gus Baha termasuk orang yang jarang istighfar. Saya terus terang kata beliau. Tapi saya sudah diistighfari oleh malaikat kata beliau. Karena saya ngajar, saya dapat istighfarnya malaikat. Kira-kira kata Gus Baha, lebih hebatan mana istighfarnya malaikat dan istighfarnya kamu? Lebih haratan istighfar malaikat. Itu orang jadi guru itu dipintakan ampun oleh malaikat. 7. Membaca zikir-zikir dan wirid pagi dan sore. Utamanya misalnya nang kaya Rotibul Haddad, Rotibul Oqtas, atau Wiridul Latif dan lain-lain. 8. Selalu membawa dan memakai siwak. 9. Husnudzon, berprasangka baik kepada Allah dan Rasulnya. Jangan sangka jahat wan Tuhan. Kenapalah kiriman lambatnya datang. Sabar lo kok abah garing. Ma abah ingat benar lagi mondok tuh. Waktu di Martapura, bilanya duit itu sudah habis ya Allah, mau ngot. Nelponi kuitan sudah nah, HP udah boleh dibawa ke dalam pondok, wajib ditinggal di luar. Sudah nelpon, ma habis ma. Ada ngi hulu tuh hai ya. 2-3 hari. Nah, bila sudah dengar 2-3 hari itu iya ada tak? Makanya ada nih karing lalu nah. Nah, kayak itu tuh, bah harus sabar, harus sangka baik wan Tuhan. Kenapa ya Allah kirimanku lambatnya sampai kadosah genereta. Mungkin apa kayak itu rahasia Tuhan. Alhamdulillah rajin mun ulun lah lagi mondok. Bilanya kiriman itu kuitan mengirimi alhamdulillah. Bila kada ada rezeki rajin. Ulun ingat benar bila ulun tuh duit pina tiis di kantong. Tiis, ngerti lah kok tiis. Tiis tuh ibarat baju di pulas tuh ada lagi titiknya. Nang titikan banyu tuh ada lagi karing. Karing lalu. Nih, kukira aja rumah yang angker itu lebih ngeri karena ada hantunya. Ternyata yang lebih ngeri itu apa? Bukan rumah yang kosong, yang angker, tapi dompet yang kosong. Itu lebih angker itu. Dompet kosong, angker, benar itu. Angker lebih angker daripada rumah yang kosong. Adanya nyamanan biar hidup kada berduit, merasa maka tahu. Tiis duit, tak tinggal nang 1000 lagi. 1000 tuh bahari kawan nukar wadai cakudok, kawan nukar wadai cakudok bahari 500 atau 1000-an mas itu. Mun duit tak tinggal 1000 nang 500 tuh wadai sebiji lawan marimas. Marimas tuh kalau marimas. Nah, marimas tuh kalau bahari 500. Musawat tak tinggal 1000 tuh ya Allah. Apa itu? Alhamdulillah bila sawat nang kayak itu tuh ada aja. Jesiden nang saasrama lawan Yanur 4 sembahyang hajat. Wah, itu sudah cemerlang muha bila dengar sembahyang hajat tuh ya. Kemana sembahyang hajatnya? Di rumah dinas Pak Bupati dulu. Zamannya Pak Haji Herul Saleh. Jadi Pak Haji Herul Saleh waktu jadi bupati, kami rancang sembahyang hajat di situ. Makanya pas Sidin ada Sidin mau upload di IG Sidin misalnya. Guru Yanur kalau aja salah satu santri yang dulu paling sering di rumah kita kata beliau. Itu kita rancak sembahyang hajat di situ. Maka bila sudah sembahyang hajat pada Pak Bupati, parut kanyang, bulik ba amplop.
Wah, kurihingan tuh bang, bila sudah 50.000 ya seekong bahare. Wah, kurihing, buah sudahnya sasak dalam jubah. Bahare. Nang lingking, kapisang, kabuat ibuhannya taruh dalam kantongnya. Syuting jarang ada kau dibuat semangka. Ada kau dibuat semangka. Habis kawan besar kantong. Itu kami bahari nasi ini sudahnya lingis. Wadah Pak Bupati itu kami angkut tuh bang. Tulakan be mobil nang taksi nang pickup anu terajen kayak di Martapura nang mobil pickup itu. Weh rame mulai pondok tulakan. Bahano kalau udah pak sekda bahano itu tuh bahari ingat benar bila TITIS duit ada anu sembahyang hajat tidak dibuai guru sarwan aja ulun mimpin maulidnya bahari memimpin akan maulidnya tidak suruh sidin mengaji bahari kori ulun nih kori tahu lah biar bahari ini dah apa lagi bahari masuk kori juga bahari termasuk dari 10 santri yang dipilih jadi kori baca Quran ulun termasuk bahari mbah ada kegampangan tau lah Allah itu ada bagak lah biasa aja entak ada bagak entak jadi padahal kan itu bagak aja jadi kayak pian tahu manakib ulun jadi bila nyamatin aja nyaman baca manakib guru yantor tuh bahari bila tiis duit ada sembahyang hajat nang parah lagi itu bila tiis duit ada kipayah nah tuh parah lagi nih entah jadi bila tiis duit di kantong tandanya parah ada orang mati ada tuh ya mau lagi nih tuh alhamdulillah ulun kada kayak itu bang bila tiis aja supaya hajat di gue guru Allah 10 beradab kepada syekh dan gurunya dengan cara memuliakannya dan mencintainya dan mencium tangannya dan tidak memotong perkataannya dan tidak berjalan di depannya dan menjalankan perintahnya dan mendoakannya dengan baik tanpa sepengetahuannya. Adab orang mencari ilmu itu lawan guru wajib beradab. Guru wajib dimuliakan walau gurunya tidak minta muliakan, tapi adab kita wajib memuliakan. Wajib mencintai sidin, wajib mencium tangan sidin. Amun sidin mau dicium tangannya, ini ada guru yang kada mau dicium tangannya, dijuhut sidin. Nah tarik sidin, artinya di sidin aku wan ikam sama aja. Ada mau dicium, jangan kita karase. Sidin menjuhut, juhut juga. Baju juhutan, timbul nang klak, coba bunyi tangan guru ya pak. Jangan. Bila sidin menjuhut tuh tanda sidin kada hendak dicium tangan. Maksud kada hendak tuh bukan berarti sidin menganggap kita kada baik, bukan, tapi sidin menganggap aku wan ikam sama aja itu dah jadi juhud sidin tidak apa-apa kita santai yang penting kita tunjukkan ta'zim kita lawan sidin betunduk cium nah itu ini mun di wadah kita aman-aman aja betunduk kayak ini tapi pian mun tak bersalaman lawan orang nang kada sapamahaman wan kita carinya pian kami wah yon Pak Haji nih musuh kami di satu daerah. Dia tahu deh Pak Haji. Kami naikkan ke fakultas mereka, perguruan tinggi mereka. Supian, Pak Haji, Ulun, malam. Naik ke situ, pander-pander. Kami ini kan mahir. Bila tatamu orang yang kami anggap alim itu mencium. Sidin dosen. Itu nah. Kami berbungkuk. Langsung memnu' Sidin. Dilarang inhina haram jadi betunduk kayak ini nih haram langsung cara mahisidin kami udah nih lagi makanya kita tapi pahamnya bahasa sidin jadi tunggal akan haja kami sidin bemamai udah ngerti juga bahasa pian gitu ulun bebongkok kene haji bebongkok juga mencium sidin harus sarikinya kami haram nya hanya kada sapaham mon kita lah jadinya bersalaman wan gurunya tuh biasa ini ya ayo ya Pak Pian murid wan guru bersalaman nang kaya nah no kayak orang biasa aja kayak itu nah itu pang bubuhannya tah ada kita disuruh untuk mencium tangan guru kita dengan niat apa niat memuliakan sidin kemudian tidak memotong perkataan sidin jangan dipotong pandir sidin utamanya rahatan sidin menjelaskan ilmu jangan ditatak bila ada yang kada paham catat dulu oh apa yang dijelaskan sidin ini aku kurang paham catat dulu garis bawahi karena bila sidin beri kesempatan paham aja kah jadi adakah hendak gunakan hanya angkat tangan itu ini kada ditatak rahatan ceramah jangan kayak itu
Jangan berjalan di hadapan sidin. Selama kita masih kawa mencari jalan lain. Kecuali darurat lewat di hadapan, itu pun kita membungkuk sedikit supaya jangan sampai kita dianggap apa namanya sombong atau agak di hadapan guru. Kita doakan guru kita tanpa sepengetahuan kita. Doakan terus sidin, kirimi Fatihah. Niatnya untuk apa? Ngirim Fatihah itu bukan untuk orang mati aja loh. Kirim Fatihah niatnya untuk guru kita. Niatnya supaya sidin sehat, supaya sidin panjang umur, supaya sidin banyak berduit, supaya sidin dilancarkan urusan dakwah. Itu kita niatkan. Jadi anak murid itu keberkahan tersendiri saat kita menghadiahi Fatihah untuk guru kita. Guru kita masih hidup itu, hadiahi Fatihah sidin. Ini kan udah bisa lalu mendoakan guru. Udah bisa lalu nang dalam tuntung sembahyang udah bisa juga doakan guru. Tahu seorang aja berdoa. Doa gesan seorang, gesan keluarga seorang. Paguruan tertinggal terus. Makanya jangan tertinggal nang irham walidina wa masyayikhana atau ighfir walidina wa masyayikhana. Minta ampuniakan kesalahan sidin. Tuh anak murid tuh harus kayak itu supaya ilmunya berberkah. Doakan paguruan tuh didoakan. Tamanya 3 bang nyaman. 4 lah mendoakan paguruan tuh 4. Panjang umur sidin, sehat afiat, sidin duit banyak, urusan dakwah sidin lancar. Itu dah selamat. Nah 5 nyamannya 5 punya kawan tuh 5 selamat dalam dakwah. 4 gitu kok selamat dalam dakwah, panjang umur, sehat afiat, banyak duit. Ya dah amunnya kita nak awam ini 3 ini minta harus bang panjang umur, sehat badan, banyak duit. Ini juga aja almarhum guru Hatim bila 3 ini ada insiden lapang tuh pikiran. Bila nang 3 ini ada asa lengkap hidup tuh. Bila 3 ini ada. Cuma maksudnya orangnya Islam dulu lah. Maksudnya kayak itu. Bila kita nih sudah Islam 3 nih jadi ada asa lengkap hidup. Umur panjang, awak sehat, duit banyak. Bila kurang jenang 3 disebutin jadi kurang, mau tak? Umur panjang, awak sehat, duit dada. Mau juga lah, duit dada nih. Umur handap, awak sehat, duit banyak. Ada nyaman lah. Umur handap, awak sehat, duit banyak, umur handap. Menjaka lelaki itu lakas mati, bini belaki pulang. Ada sakit lah hati melihat bini belaki bahasa. Oh, kada bang. Dodo orang sakit hati sampai dalam kubur tuh film bener itu. Atau umur panjang duit banyak garing beta tarusan. Nyaman lah. Kada nyaman lah. Nah nyaman tuh dasar nyaman panjang umur awak sehat duit mudahan kita panjang umur awak sehat duit banyak pamurah. Bila duit banyak pamalar lah kasih mati aja kan. Ini menjadi menyesaki alam bener 11 mengulangi pelajarannya. Imbah tuntong belajar ulang 12 banyak diam. Orang menuntut ilmu tuh banyak diam. Zaman Imam Sufyan Sauri sidin bapandir hadza zamanus sukut wa luzumul buyut waridha bil qut ila antamut. Zaman Imam Sufyan Sauri. Ini zaman kita disuruh jangan banyak pandir, jangan banyak bakawan, belajarlah menerima apa yang ada, pertahankan sampai mati. Itu zaman sidin, apalagi zaman kita jangan banyak pandir. Ini kita diam aja. 13 sedikit makan, berbicara dan tidur. Orang nuntut ilmu jangan gancang makan. Bila gancang makan otak tertutup. Kenapa tertutup? Orang gancang makan tuh pikiran hendak goreng. Karena bila guru nyelesakan goreng, guru nyelesakan mengantuk. Nah, orang nuntut ilmu jangan banyak pandir, jangan banyak guring, jangan banyak guring orang nuntut ilmu tuh. Banyak begadangnya lah istilahnya. 4 menghidupkan 4 waktu. 1 sebelum fajar. Orang nuntut ilmu tuh sebelum fajar udah bangunan. Yang jam 3 di pondok tuh. Jam 3:30 sudah diwajibkan bangun. Dung 3 raki. Nang mana artinya nang
kepala asrama napi namacal ini enggak ada ki orang bener bah tuntung orang bangunan inya nengguring kepala asrama macal karena sebelum fajar kita hidupkan dengan apa? Ibadah, nahajud, bawitir, baca amalan macam-macam. Kemudian setelah fajar sampai isyraq, tuntung sembahyang subuh, bawirid, amalan. Kalau santri biasanya diisi dengan balajaran hingga sembahyang subuh sampai isyraq. Nah, kalau santri itu biasanya 5:30 tuh sudah kumpul di musola. 5:30 sudah kumpul, kadang baca rotib apa, baca wirid apa, tergantung arahan dari gurunya. Lalu kemudian antara maghrib dan isya, 4 waktu ini adalah kanzun min kunuzis sa'adah. 4 waktu ini termasuk perbendaharaan daripada bendahara-bendahara keberuntungan. Jadi pian kalau hendak dapat keberuntungan, hidupkanlah waktu sebelum fajar. Hidupkanlah waktu setelah fajar sampai isyraq. Hidupkanlah waktu sebelum maghrib, hidupkan waktu antara maghrib dan isya. Itu keberuntungannya kita. Nah, ini adab-adab orang yang mencari ilmu. Karena selanjutnya adab nabawi yang ke-24.